Menyi bekinyoro kia Mandere Ogembo nigo ritukuria rero emambia baba bakwenyora ase gekore ky'omusaraba oyo bakogotoka ase para omusaraba oyo renge oyo nyagusira oyo betega koenigwa aboritukuria igoro omanyikanite na Richard Oyarumukwa gukwanekerekyo nigo babere bakorokia ogoichana kwabo ase omufadha abakagwikirana ase chinsemecho kurwa ase parish ya Ogembo omufadha omanyikanite na Geoffrey Onsare gwikirana na koira omusaraba oyu goika ase Kelisia na koyosabera ase bono umurikito Gilbert Kobi agendete gusabaire kagotwariganiria oroboti oruo ase nchira ere eyoboikirano natse ekenyiro kia Mandere ime y'Ogembo asaba bamenyi bense ime yigabanya ko bakugokere korwa kyugukumya aswana ko bakondokiwa no gusumurwa ko mu taraba nyalate gukobekwa ase mbera yo mucyoyo yiga ncheko nganiga uyosete no mwana ono to no kumya sana esa yo to mwana tiwa na to mwana to akora ono to kana kama mbona kana kutumpesa byomorasa ono to kuno kama to nyama musaraba yiri to yi ono to asinya nkiki yako te musaraba ko lusiwa sendela ona kike to tuichana te ono situ na wili twange kilomita watiwa pahali ze abanyene nigo bagotega banege ntukigo kumyo bataranera ko bakorora ase kagetari geke na ase ngencho omanyene ko bagotinde kwa bwangoiga na inde mbanyari ko bakogoswa nege getambukire keiga uyo no muichano monene tuwa kumiri tutanya kororege koneki umuntu akukwa omanya kubuguri uyo no mungino oyo urairenza ensemo no erena kwetu erena bakunya kulira anginesium ntanginesium Richard Oyaro umanyire gukwa kakyo utigira abana bayo omumuro yomo abaiseke mbatatu kakyo utigira omwana oye okonya konye basigikaine muna chindugu na ise basigikaine muna chindugu bono umanyire gukwa utigira omwana oye tesa tigoro kakina makumi amanene nigo waereseire okogosigwa kwabo igoro yegekurwe kuneke gitaranya ko bagekororekana nawe gokianyegairie orugongo rwa gusiengima tokumeti gakekero bakoira omusaraba ekero baira omusaraba ego yaro ninsari oyaro ninsakare gose ebaire te baira babeka gucha akibamanya gotoro ky'omusaraba aigwe gose gaki tokumeti abaliki bamang'ana etokumeti oyo nanko yana tuamana tiga igoro torire sana ntuko tuwatimorenda lakini mondo oyo igoro stimo salaba aiga sembera nanya korogete ke korekana usenanya ukeunji lakini mbobe antogenchi mufadha ntenera bwe parish y'Ogembo nanya ko bagawika sorogongo na kuira omusaraba oyo goika ase obosio gwekelisia sanyara ko bagakwerera ayatari konyara ko bagakoigwekana ase binyoro engalenti bale twite ende tukonyo koyo some misi koyo simeka bia abonanga aranyubekera yaro immediately lakini singincho ebirengere by'abantu bimayite kirenga ky'abantu bimayite lakini nsari nama yatawakara byonsi bikokoreka tukora mubaso achinga kikibonaya abenke balero abatebi beiti achase bobisi tukole tuzosoma misi nigateba nyuma yo guteitia kwabo nanya ko bakira ni musaraba oyo gokia ase mbera nikera abanyore na buboka obera yasama tukayo nsi merongene tumayo chiko some misa chiko yo chimeka wono bia after matuka merongene nabyo bikono bya ko bigo ikase nsemo y'Ogembo ase ritukuria rero kone kurwa ase rogongoro igarwa mu machoge bwa chache nkori bwa terega tembe amalieta nje Gilbert Kobi.